Imara bengi yakorwa asenseme ya Musora eyeregeti ekerene ikia Musora etimu ya Musora FC no ikosori kurwa segeti ekigera roro chamaga yane mbagendete na maigeri hapo posibwechi kosori chia abo bakosori ya Kisii County League enentunda abentangani pi ase league ya Kisii County League mbateri ya mange igoreti mwe obiyabuga ye na sabare wikiraboni gasiga ikirego tonyara kwendale letu ageteka BSM ya Masige West ene mbunge ya Bobasi constituency igano nyomo governor Simba Aracha kurukurwa se bunge ya Bobasi constituency ime county ya Kisii twemanya mange igoro ya maganare ime ya Kisii County League na team ya Musora FC na kigendrete wikiraboni enda kubako trawatevie rieta Aure naka distance kurwa rio gembo ukwe bache style gete kama sera afro gete mbure kubata na baba ngana rabe bobe yena bagusarika okay yebana kuma jitamwe bise aka distance akakare gocha ime yebana bayanyari kanete okay yebana ega no more comfortable tuko comfortable okay yebana anya more buyanje timbo ati mochando kucha ni more buya kone one sebali bakorire tiboni kana bokubatevi elietari yao na ndake nkorwa semo kielio korwa embia mono asa marita nguru kwa Isaka oiboba aravire tari manyekana tamono coaches coach ya Musora FC. Musora FC ni timu kutoka Masige West, ward ya Masige West, sub county ya Nyamache, aravi county ya Kisii. Yebo. Ndake nda tumeke coaches kwa tabara jiba ntoma itemono. Ndake coaches ayingi kigia kora wakatuwaru bwanchani ucia senko onye myaka yao ya arasukire. Inkagerete je munandeiga na kabero mugosori. Mwatikende gionsi wanchete uko ukenya kogendera. Kirna rengo moke patewe na renge goalkeeper. Ande na kabwatire no sports na gachira. Bone kie kagera nganje umupira. Kirna gore school mupira so wakati pakanyu bwati chiko kore chikoyorora. Hiyo ndio mungu anda bakaidore tekatu wate isande centro. Second report matches. Nilienda huko nikakaa siku 3 ngaino gwanje umupira. Ona kanara ri kwende munejo karanga bono tiatu jake training ga tutware team tuwase ko training abana tukachakira chichunia na chichi boro chabera seniors bono ikire kiagerete nganje umupira na ndendo je ngama tokyo mbyari matero chote bya manga so bemekoro na tebuna umupira na nyonjite sana korwa rengo moto kiraboniga obeire koba konyobwatza manya mange gora Musora FC bya tumanya coaches yoito andake na historia yere tumekumanya na kibona historia yaye kubwata namo na obogosori bwa timu ya Musora FC abore bote byandake nimatebikori byao baraboniga na keba kwebire bali makasana gukuruchinse mo chiare aboko bainyolia ndake chitimu chirigwa akagosore iri nchirichi na nakibugomba bwaringa chitimu echo kero na jagete kare kero twagakira umupira oyoro ko maya twabwate Musora timu nere yakarukira Musora Simba. Musora Simba nero yagerete nkatwara umunso go cyase mechiese okay ekero yari waka nje na ariko besa turojire abantu bari waka na goalkeeper ono abantu bari ngona banne lakini no ina ringo moke ono ikagera kera bandete nkabesa ikango moyo katelo kende yose na kukunya ono kurwago koja turi tournament ngwa katwaringi tournament go twarwa kire timu ya Musora na batoka no ni ziko no tende twaka tournament ekero metoro mogosori umya kindi gyosi kiye kugoreka ando cia sokore kana boko yanga musani gukurangeiri kulingana ni kwende yagingia kwenda kwachi kuba bwatisi asicho sori chirao cha stevna active player bona ligwa atore timu chirikwa go sori regularly nili ro chanda ke mwasireti gose mwaitetu uteve sana se historia yenko yayo monyene kuna coaches ngabirete mupira tu agosori inta nyari kueva mupira tu agete samete kombe kia mwesimi wa Kristo bure tu agete ne timu ya rekoro kumotongiti okay motongiti gatwaka chigo rivera se yamu bono tuko iya ringira ikiringa intu twaruta ku mupira oyi lakini ase chingenjo sababu tutanyarite ko kore kwende ikagera tukako boni ngente kinkarigire sana roje intu tu akagere ngentu twari kwira tukamago nyoranga twabwirwe kibona ko kiarete kwende mwe enena sumo ase memory ane ntanyari kwira pole sana Kristo ure kono igweta ndo bara marigati galite mega ya gutaika se final ya kombe kia gose gutabwa no bara iga bandaba andake ba tomira senkoyo iria kutia kogogete ase karia ya bono ese miaka yonsi kiri mwabwete gose gwakorete utebaye buno mogosori nkireki na ndebo igo mwezi mi wa Kristo bure mbali na kulike tournament ya esa metana jira karike tournament ya yoro kari arafu timu cyabo basi cyagete chinyinge ngagirite intu twabwete neka twabwete bono nkeba ari twakorete twa mabi bono ikikandeta bono ange ikagera nkaranga na intunto isa ndo kore kwere
turagenda mutu kaba togocha korwa semo ya Mosora ine ward ya Masige West naboko tonyori gatia abakabari abanyankonko benkoyo korwa ward ya Masige West ensime ya Mosora bali inyorete gukira boniga ingagerte aba bagakabari bagakira umupira bagerete inkoye ikamanyikana muna Mosora seituka tugwate mugakamenya gusira Robert Mugendi nagakira umupira sana tugwate uyo mito sanyu nagakira umupira sana oyo nde enel motego nagachi no agaturine iria enel motego pate we no generiche ereche lakini no agaturine Mosora teke tole boniga yige tieke tole no araga kwande kwerende enel gitai abantu nabange bara ko kwerende abuna bunda inyori ekura yantekia sana wote bambage te myake mko kone baka boni goro cha bigete uniform yiga mbanji te kwasori na ndira kibara yiga ase egeti ko yara gustira bone ke rodeke kia bono kia Mosora balenge Mosora Simba wantu bwate Mosora FC era yiga boni ndete ko bya kwana kibuna oboroso bwe ko ya sense me ya Masige West mbu yabore na nakia ko reba be kiromo kyo kira boni yiga aiga se bana ontura na team ya Mosora FC abono yiga ngikerikia irete inubuna bagaka mugateba tali buya ntoto ari timu yare etimu kurwa sema ya Mosora ngaite kirikia gerete tokateba nga tutu ari timu ngeri tu aruche nga talent yenja arenga asa bagaka bari bagakire bono gende ekwende togerete pado stiri tonyibwatire koboko egerege nderere bono tokaranga ntoko yetika tikato abeke gorieke kana karo kitoko kin sports egere bacha ko kore kwere bacha ko one sabale mwanga kie cha gete yako city mwetu bwata bone kane mate mataraso league macha maracha kirite bikombe tuza kira wese bona mukwero si mobe timu kuwasuli bikombe ndi sabale cha gete na bali modete birangari yamo mugasira mbake ekabage ntuturo cerera iga igarite ko sori ekwende sabali ya cha gete mwaka go chiri buibere na 10 chiri buibere na 10 na litwa cha gete iga tukayibwata tukayirusa ikagereka be timu yagendera kobo na nditukagerete na bigucha kogenda ko kore kwende komenya nimata bange sana mbabwate birangarie vinge bye chigosori abange mbabwate ebite binge baraga ni bakora secho sori kolende ochenche kerengera likebege ntokeroje kaine talia ya moment ya monyo ole ibere like sabari yo korosi Mosora kuligia bamura ko rwase binyoro ko bakwanira bamura inchu tokora mazoezi tobe timu moichore 11 like sabari yo korosi timu eye ya bono like sabari ya bete konye kini mbake ebe bunire bono garete moralie sabari ya njaje teto kongera esingenjunga abange ba Mosora ga abanjite gosori eje negero bayanjite kwanza baramuno bari kutusumana ki ngakitwa kare kwero na rora tubata koboko tonyora bagonya kuturene usene masakara batingete yetie kekere furi bono tokaranga abana bagotaka kubakini tigana itu igore birenge da tucha matusange tubagorere no mupira iga ngana kuko gora tokanyore timu yagendera ira abantu bayichoire aturiko ndo chikuri kimonto na bagotoriki bakwanira igore ya juniors na bwante ivakina baka timu ereboniga nakenda ko korera juniors aba ya bete mate junior kaburemanye enero ball control na mama zoezi yako koruiga enere program tadi raisi na kesa bali yoko balera aba juniors ba Mosora junior babera bano Mosora senior FC na kesa bali yoro yaba esa bali ye nabo yentekera bakengo mwarimu kero chake umwana ko rupepi class biri atamaye tio ko mwegerio kora umanya na ikero tagetamaye rasima utie PD ekero kwa bikire mukia kwa nyoro byakore yororobire goko mutebi gente kianera ka ko mwana ka rumu yana ka bwata mwe ko kuri kwindi ka ko bwata bwangu na ndo kuri kwere master twati kwenda somo moti mukabona ndagania nda contebi na kibono isabari yo ko register Mosora FC sebe chiti ebilab ne vinge ko sele se tournament ko ndebono ko register timu mbake timu registered ko sori league ya FKF tale ya moment ya mu wonna na ki sabari ya ko wana Mosora FC registered ira ko sori ya celebra boni gere FKF Kisii County League ingagerte ndo kia gere to register ngeri tu anyorda ngaba ko sori baita bange ebabwate demand yani bantu baisiko bagucha babuyi babuyi baji kwake mipira isiko tokaranga turacha moiga tuchakire county rikinere korete kwerende ntogukina kuchigore egere eta yeje kwende ya ebi yagu ke tongeza kwa west bolo tokaranga tuchakira county rige korne rero tunyabutira baka tuike ke IPL wo mochakire ti sub county league as kwende njarengo nganga kimwale kuchaka njarengo okay yewan kuna gente kia sana te kuna timu ya Mosora FC na visa sabali ya bayo karaboni ga bakanyara ko bare registered da karaboni ga bare ime ya FKF Kisii County League
mate bitofauti kibarura sobo maburi wechi tournament no mabwe league ensemo ya kabere banyale kwa bahotegera no muroberi wechi gosori ogocha mase mko wasegeta seni Ndizi TV njende mo Steven captain 001 ensemo ya Facebook wasonyora buna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube watonyora buna Ndizi TV News twasanga mangare ngete chikosori mutumo komoke ensemo ya kabere ndagandre gusanga mange. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asete kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho baro tupokore gore nge moke go to rastance mo ya kabere boro bidi wechi gosori ko tunanchende mo Steven captain 001 toche base mo korwa segeti kya mosore kede kenyero kya mosora nindo chege segeti abana beskuri ya mosora primary mbara ororo etini ya mosora FC nero ororo abasubati ko mosora FC mbara ororo akire tekere mosoro mwancho murigereri na watu and after muntu akore substitution enseme ya kabere ndiko twara coaches twara mo gosori wechi gosori bagari ya coaches erangati ya babwatani abana setini ya mosora FC agonte bere ne advisor timaiti na nale advisor sense meria siasa konde ne advisor ya geti ayote bere tari yaona esi yauna advisor ne reri nje ne advisor ya mosora FC asamarieta Charles makori goseli tali matenganya buto mwana buyarena
nere advisor ye timu ya Musoro FC. Mwana bwere na nere advisor. Nere advisor. Nyabuto wateba? Okay, mwanche mwe Nyabuto umwana bwa Elena nere advisor andake wikira boniga nimaite ise mupira ebina nebinge bikobororo ebintu nebinge sana bikogani andake kwa bodu kana kiona tochi gokora nake itokonya ore kinabu nimaite no gutume kusana no tebe wikira boniga andake advisor kwa nande kuchikira boniga no chegereta ase ya ikirie timu ya Musoro. Anyway, ngento ko advisor no bugambia bokongbudirize naende goikobo muntu bwate birangererio byabo bikoba iguru kubwa banda gukora so abagosoria koje kuba advice bakoba igwana ni negende kong ebina karo byakire iyo tokora advice and rule ebina karo byakire asore una advice uno mugambi ngero kora dabanda ubwa mu babiru baumerani kende ngero kokora advice and rule egero mai wikero muntu birangererio byabo na bire so abagosoria iko banga abana besukuru ntubwata abajauri ande ntubwata abakoiwera so bono bina aso timu bune mbia kabeiro lakini bono bwango mbio because abantu buna babunya gukina obumanyie abakoba bono baambira ko discipline usembere discipline ntubwata bina binge kutika mato baratana kubura so ngagere timu biere no nyebwa challenge nkenke lakini tuko sawa tu hata yavuna ndake sekento kende gas pima tobe tari kobra na nima itefata abura dio sababu ngana driving ipade bwata matobe do kupanyiro Burundi buya mono obwe para ere frat keregento kere buya yoni maite timu ya Musoro FC yesomiri amange gwetere kukurende timu nechi nyinge chibwate bina mbaka nsemo ya Europe gora to kusana gati abagosori na abagosori management na abagosori management voka ayembu yakyo goteba borororo kere timu tabwati bina binge aba timu iwana ne buya umbu yakiborora ase timu kogendera anyway ase timu kogendera bina tinda tanga bina mbiyo binge lakini ende challenge njiro nate banke buna abantu tugwetera kusubuna advice tugwetera nero na tubori andake wono obuja bwe timu butatware bine binge mborobi ase timu yikoyagendereria andake mbuya kibororo so obuya bwe timu butatware bine binge nerimo kaye birangara mwara te birangara bichamo no nyama kosa abere tutageti ko buri muntu ngangi keri kwa kara makosa ko bajinse jina nda koraki aera ayani abantu karo muigwane no buye timu yabako ebogoja kubwa mono karo toko anda bugose siko tuko tebania nga mambiende isiko toko le kosobe uje mupira so kwanya ranga bandau bajiramo no nyondo okorema na nabo tokore bereri abakosa nande okora bereria turi kubaira bwangu okora bereria gemejamba dende wasuka kotebigwa igambu yawe bereria style gete onyare kare kure bintombu yabira se bali bakobwatia watadi bachitiemu au meja binga timu birimo gwesome kwana kibona timu ya ino tebwati bina binge segento ase gosori ntomaite football kana kobe gosori physical nere tactical nere mental nere ndai basipenya ko bigoikirana koika ebe chandelia ko base viti ese boteneri enyare koba kego keigwa ndake inungi kerimu akore kare kuna obora iboino bora bumbore streamlined mumanye taba semba mataye itatagento gete gochira advice itatagento gete gochira coach gintu gete gochira TM kwana kibna structures chaino okora chirega sibya na Musoro ngi kelini mu akorire bono iga ase aritu akorira make neria nga oboera ni karuboro bijamu na kotebia usibona na iba ko batay kuruli tangan yo konyore bintu biko baraizi buna bono egento to akorire buna bono igoro yo mupira goika kormo soko sungu mupira siko goika murigie chisabonza ndoko anza kubakonya mugu nanda burga ko muntu ngarabu konda igale no moko no moro sikira sejigarma kibakonya kogenda safari because to nero ndubwati bono ya ne ubagwe kodra na makoko kiro mogosori ondo jana kende bagwer wiza singo to kabare ba to konya no ne gari twabeka maguta kegera ntukonyara ko waka na gari tukoigi magende eganye simo gwa kumupira nande bairan so konyora nga
okwegendereri tu nere ng'akinya nomete nera bwe gwati gotogenda twati so tonyore support Bebetika ade mubwata oboremereri mubwate ogwete makore kiburia bintu bya chire nywe kone wote buguna chitsa chitu chanende gusuka mono sana kimanda kubori nkeria ndakeinu amarora ino gosamarora waye buna ya advisor bwe timu ye kayuga nitikorere timu ya Mosora FC koba ndake se myaka 5 kurubono amarora ito sengenje bono bono tore county league bono nintu tangaine ekero bono timu ye tangaine into expected to swari chono umwako bono ligi ya kwaera to swari chono akaro to swari chono akonyaranga na mura baito chitara ntenken na bakonyaranga ndo sukire kurwaro agende no savana chitimu awa egede talent yara kana so okubani weitu buna bono iga buna Mosora FC na ngi advisor na bonte gete ko te bia bana baba well disciplined egere na rio baragureke egekero ni muntu tari discipline obo mwana abo mwake muya takogoreka because etabi na era koni omuntu arabu bono amako ko tumia jinguru kya ya so okubani weita se myaka 5 bondo jenga Mosora FC tutagete kuyekane sabana ndio maana sana chairman all the best chairman sema ya legal advisory all the best abo ose merikora bunda kentundere bosio nimbe ngore timu ya Mosora FC ko base chi play of Chirichia Kisii County League na so wancha kwanya side to the kwenda sense meria regional nere sabali timu chabo tendere chia eteire nere sabali timu chabo guche uti chia eteire wekira boni gachira sevire ngo begoro tochi gokora sense meria tabati kora yasese ya Mosora tanto manya mankora sense meria ba go soliro liturachi go sanganere no mokonyi we captain kurwa se timu ya Mosora FC wacho tebia mange Richard Ng'anji bange bakunduka wanpisaka deputy captain Mosora FC Akia tawo mabwa bwa beira seti mimi akirenga kwa bere gosemeti nyerenga na buno bwa mabwa kwirira seti me ya Mosora seti me ya Mosora na tunyiliko na tuye alenge 2014 nizo ni kata tungwa ko mupira wa county seti me ya Mosora engineer akini ngwetera tore okongana ali okabo akini ntobora na bado tungangane torere ngaye timu igere sabandi baitumbaje bakonye kabasikia twa ngero regoro ya season ya bere season ya ngiasa na uchase Mosora FC asenseme ya Kisii County lina bote byanda kenzoni kimole na buna mwabo ile chose dokera boniga mole na mbengi ime ya eligi ona hizo ni tu etori group batezi mpira first league ya mpira 7 tukabwa 6 tukadraw so tukaru and Peter hizo ni aditire ile huyo angake datebia masubjecto na walimisha yabo walimisha ndara rabao ko support the team kidogo kwa Wizards yo ko 10 20 togo ono muzimo tukirere huyo kwa ba teramo bakasabi bana bado tubwatanete bare discipline so for ndete yo MPF kara gero mogozo yako ba discipline eko community live ne community ya ba support kana hali murasu kesumuti na kike gara tole ga gas dole promote nasi ke tomu abo detayo zikiro tondo koruwe gero kuteria kana pakea yase panel yetim baskaini live na itu aba bazali kishikaini detayo zikiro tondo ono konyo no masezi kuweka mapema ni time twakamo alafu weekend twakachapu game hii iko tuandika rahisi sana twanyora tuko Andra kwa tume bacha buna ipo siku na tugochigokora bukorire kamera eri oruengana yao yo mweri ase esango tu azare kurwa iga sense mo ya Mosora na anda chigateri buya mono list byazo ko taga timu yetu bidio ni kwa to bole muri kidogo kwa kids nduwa design so Mosora mepila nduwa na uniform ano kanyara to tumegeria moto ko iro raibo so kaniga andongo chikwagera taraiba kwa Wizards baito bekara kwa kama le support gaiga kanyara ko kira chigem jito kwanda aho yose chianga twakana live na bakasali baya bandi bacha baliba
yani bali karang'arake goikereza eze transport so bali bagenda to support mbuya mono alafu ndibwanzi yora bakune timu yore siko bali usora nengiere ngo itemere kiora bakune timu ye twakoza bina bakoleta ball se gokoleta mo kaso ni gikoro to se socks akonyara bako intonyara gwa krambu ya mono kalinde tuchikuikera yani achievement tuchikuikera chikukire biye kyone engana to bane timo muiso bali asomo so ngo bataye mo kwanda kona abantu cyari mo bataye musora sinja bakwana na bali batugirire no agent murasa pote tuaka shukla to nyara gukora na tukichiko cha Kasandi second league. Mbia mono sana uyo amekaribu na assistant captain kwa timu ya Mosora FC wati wabuna Savana Noa yogwe na timu ya Mosora FC bura timu chinde chance kwa sorongo rwagusi njibwate mechando yenivo igo ribali ryobwateri abere na bukwera kibuna kwa ikereiro umubwate ni koruti mwenda yonsi kwa ni gosire timu ya Mosora FC aboko ngikera gosonya reko bayikera gwetera SM ya Masigia West andake onya reko basarakelia kura tu adebe nechi bips oraba yaba gosolie timu bwate angeberonge bere bagolere bips no mupira oragore bayo mupira onyere ni bora ba support bayo onyere gari babe kama guta nyara ko bagosira timu ndo sirange naye agati abe timu ya Mosora FC kwere kibara nyari ko bake guskafusiri ndo pokosori onyare kororo bas chile ko nyara ko bake kokosori oyo bayiro muroberi bwe chigoso ko tubura botamba na ichende ya Steven captain 001 e weekend ntosanga mange. Television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe